plusieurs fois dans le chat. Première fois dans le chat. C'est pour ça que ça m'étonne. Bon, c'est pas grave, hein. De toute façon, tu es là, c'est ça qui compte. C'est comme je dis à chaque fois. C'est comme je dis à chaque fois aux gens quand ils me disent, oh, ça fait longtemps. Oh, ça fait longtemps, tu vois plus. Ben, sois content que je sois là. On s'en fout de que j'étais pas là avant. Ouh, ce son. Chérie, je t'aime, mais je dois te laisser tomber. Ouh. Donc, on est sur des crêpes salées, crêpes farcies au thon. Donc là, je fais mes crêpes. Ensuite, je vais mettre du thon dedans. Enfin, une farce que j'ai fait à base de thon, poivron, oignon, vermicelle de riz. Ce n'est pas de ma faute. Les crêpes, c'est bien pour le watch time. Bon, c'est quand même ça dehors quand même. C'est ma faute. D'ailleurs, le roi, depuis que j'ai changé d'horaire, on ne le voit plus. On ne voit plus le roi Tekourès. Voilà. On voit les gens qui sont habitués aux heures sombres. Et ce n'est pas de ma faute. Ce n'est pas de ma faute. Je vais présenter ça sur quelle assiette? Je sais pas encore. C'est une petite onde. Ce n'est pas de ma faute. Oh, bruh. Fail plus. Ce fade incroyable. En plus, je me suis brûlé. Hé, chez Zibus, tu as trop mangé. Ça, ouais, mais ça, c'est le cochon de porc. C'est le cochon de porc qui t'a rempli. Sans cochon de porc, tu peux manger plus encore. Le mec qui force. C'est bon, il était bon ton burger alors? J'espère que tu n'as pas oublié de faire la photo. Parce que des fois, c'est des bails. Du coup, je pense que mon prochain stream, ça sera samedi matin, fin matin. Genre vers 11h, 11h30, voire entre 10h30 et le début, entre 10h30 et 11h30, je sais pas encore, je vois. Non, je mens, oui, je suis un fou. Prochain live, c'est vendredi soir, 22h, live de la bagarre. Laisse le cochon de porc tranquille. Live de la bagarre, et ensuite je streamerai samedi, je pense, vers 11h. 11h ou 11h30. Pour, je pense que je vais faire un brunch, enfin un brunch. Samedi matin, ouais, samedi matin, 11h, 11h30, tu connais. Mais je vais faire un brunch, je ne vais pas faire de la pâtisserie ce samedi. Même, je me tâte même, Marina, je te le dis, je me tâte même à faire, la prochaine fois, faire samedi matin et samedi soir. Genre fâché. Samedi soir, c'est bien aussi. Mais en vrai, il faut que je trouve des gens qui viennent manger, parce que ça dure. Eh, merci, on est là samedi soir. Je vote le fâchage fort. Et en plus, comme ça, je pourrais faire des pâtisseries, tu vois, sur toute la journée. Genre quand il y a des longs temps de repos et tout. Et le soir, mais il faut que je trouve des gens qui viennent manger. Parce que vas-y, sinon je vais avoir à chaque fois 20 temps de manger. Je pense que la semaine prochaine, je vais faire samedi matin et samedi soir. Parce que vu que j'ai plus rien à faire de mes samedis soirs, j'ai 2 recettes en stock. Ok, ça marche, Gibus. Donc là, la musique que vous entendez, c'est Vinido, le cover de Tekourès, le roi. SO Tekourès. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe?
Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Eh, merci, Jibus, pour le resub, le 5e mois d'abonnement. Eh, merci. Eh, merci. Mais combien? Putain, il n'est pas monté là-bas. 70. On a moins à plus. Attends, t'as 69 au départ, il y en a eu moins 3 ou 4 de resub. Ok, je vais le mettre à jour. On a 2 là. Donc n'hésitez pas à vous abonner si vous voulez me voir streamer pendant le Ramadan qui se déroule pendant tout le mois d'avril. Ça commence à partir du 2 avril à peu près à 1 ou 2 jours près, à 1 jour près. Ça finit autour du 1er mai à 1 jour près. Selon la lune. Ouf! Oh là là, en ce moment là, vraiment le coup de poignet, j'ai trop réfléchi en fait. Ah ben voilà. Il y a la commande automatique plus la commande de Marina, la modo. J'aime bien ma tête là. J'aime bien ma tête qui est là. Attends, mon doigt, il est là, hop. Hé hé hé, j'aime bien ma tête. Merci les streamers du cœur, bien sûr. Les crêpes, c'est un métier. Ah, Skip, c'est pas de la pâtisserie.